Dijebak korban tadi sama anggota korbannyo. Ngopi. Di Simpang Tigo Kertapati jam berapa lah? Sekitar jam pagi, malam, siang, subuh. Siang. Siang. Jam 3. 3 sore. Nah, terus kau ngaku itu kapan? 2014. Di mana ketemu korban? Korban siapa namanya? Lupa namanya. Nah, Yanto apa? Tahu nama lupa dia. Lupa. Siapa nama korban? Lupa. Kampung Baru, apa, tempat apa tu? Anu, korban, korban berapa lama kau kenal sudah? Seminggu. Terus motor apa yang kau ambek? Depo, BG-nyo tahu pulo. Kau jual di mano? Sama siapa? Minum. Minum di mano? Kawasan mano kau minum? Kampung Baru. Kampung Baru. Terus korban berapa lama sudah kau kenal? Minggu. Minggu. Terus ke Kampung Baru kamu main duo. Nah, di sana ngapai? Minum. Korban mabuk baru kau ambek kuncinyo. Hah? Sama-sama mabuk. Kau di sini tinggal di mano waktu tu? Apa balik di lahat? Apa ngekos? Ngekos. Sudah berhasil ngambek motor korban? Terus kau bawa ke mano? Hah? Lah mulih. Kau naiki motor itu, kau bawa pakai mobil? Naiki, Pak. Ah, kau jual sama siapa kalau boleh? Sama Ingki. Hah? Sama siapa? Ingki namanya. Berapa kau jual ke? Juta. Duit untuk apa duitnya? Beli ke beras. Hah? Beli ke beras. Ah. Berapa kali kau ngelakuin ini? Pernah tebuang? Tak pernah. Berapa keluarga kita? Hah? Berapa keluarga? Belum. Gawe kampung. Kebun tani. Tani. Tinggal di mana?